Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan ala arni. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ulila kami ni ti kabsat ko kat gapo taadayo ti baet ti tawon mi. Isumatan tinagbalin akas ina ken amak, ngem nakaruma ti kinaistrikto na kanyak. Buano papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan nila Arni. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Alan amanang, palubusan na kun amapan maki-birthday. Anda akon iti senior high. Ngem no itrato nak, kaslaak pay lang ang ubing. Saan nga rod mabalin? Mabantayan ka aya iti papanam. Ang mga no isupay iti pakaisagsag makam day ta birthday. Anya kumamot nga iti pakaisagmakak ijay. Alan amanang, kayat ko mati umatendar iti kasangay ni Renza. Apay aya nga ipilit mo. Siguro adda kayat mo ang makita a crush mo ijay. Best friend ko ti agkasangay, manipod first year high school kami. Iso akayat ko nga atendaran. Uray pay. Saan mo nga ipilit ta kayat mo? Tauray anya ti aramidam, saan ka palubusan? Anya mo tun. Kastalatan ti aramidam kanyak. Kayat mo, nga daaglatan dito'y balay? Anya kami ti mapan mo aramidan ijay. Mapan ka mangan. Anya dagiti makan ijay, tagatangag laangan ta ilutok. Agbusog ka, aging ti kay kayat mo. Saan lang mat ati makan ti gagarak ijay manang? No diket, makipagragsakak iti kasangay ti gayem ko. Ti pagsaya atam ti pampanunutek. Diyak tumat lang makatal na amang pampanunot no anya ti mapaspasamak ken ka ijay. Nga manang. Di naksuksukiran Laglagi pam, siyak ti mang papaadal ken ka. No kayat mo pagtuluyan ka iti kolehyo, tung palam amin akayat ko. Pasensya kan friend. Talaga asan nak apinalubusan ni manang ko iti rabi eh. Amok matlaing nga saan nakapalubusan. Amukon ti ugali ti kabsat mo, nairwama kon. Namaminsan, kasla kayat ko ti agribelde. Ngam oray kaskasan no. Mapampanunod ko lata ti amin na sakripisyo na kanyak. Manipod pimusay dagiti dadakkel mi. Nagsardeng anagadal. Kat iso ti mangbambantay iti istor. Amin ang mabalin ang pagkwartaan kat arangiden na. Iso ngaging gaita, awan pa'y boyfriend na. Babakatanin na balasan. Angem, saan kumamit akasta ti aramiden na ken ka? Sobramat ti kinaistrikto na. Awan mat maaramidak, friend. No saan nga agtungpal iti kayat na. Chocolate para kan ka, Larny. Ha? Nagadumatan dagito at chocolate? Nangalaam ka dagitoy. Simbang pat ni mama nagapo abroad. Para kan ka dagita. Imbagak ngamin kan ni mama nga dan kaayan ayat ko. Kaya't nakakano am mo. Ag-dinner tayo ijay balayin ton malam. Anya ka mo tan Dexter. Amumat asaan nga amo ni manang ko nga dan kaayan ayat ko. Kan amumat adinak palubusan. No kasta nga agpakadaak nga dapapanak. Aging ka dita, kat istrikto pa'y lang. Kat adda tayo ni ti senior high. Ano kayat mo? Siyak langan ti mapan ijay balayo. Agpamamuwa ka kayan ayat mo. Saan ka matin a minor de edad? Saan mat siguro nga agungat? Nakarkaron nga agungat dayjay Pasensya ka lako man, Dexter. Ngam talaga asaan ang mabalin. Maawatan na ko, ma. Ala, anyangay nga rod. Ibagak tulangan ka ni mama, nga istrikto ti guardian mo. Itinay na nga aramidam. Amangan no isukat na kan ni Dexter. Anya? Gapula ang tasaanak ang makapan iji balayda? Isukat na kon? Anya ti amom ngay no maumaken ka? Saan mo't siguro, Maylin? Agasam? Kaya't nakangayam amo iti inana? Ngam nagkadkad ka? Gapo, ta sigurado asaan nakapalubusan ni manang ko no agpakadaak. Ilaban mo matikar bangam Sana mabalin asurutam lata ti amin na kayat ni manang mo. Iso nga may natitimbak der nga ama kan inak. Manipod awanan dagiti dadakkel ko. Iso adakkel ti respeto kan kuana.
Adan samat gumatang la Arnie. Si Kapay man ti mapanaglako ta dararamidan. Gumatak mana po. Mabitlaang, umayan. Anya tigatangan niyo, Manong. Kuading. Gumatak iti suka. Ay, soft drinks gayam. Anya soft drinks. Kumporme di tanading. Jay basit lang. Makain inumak ngamin iti soft drinks. Mabiit lang, Manong. Atoy. Ato'y matibayad ko. Agyaman, nak. Mabit lang nga din ko. Adda ka diditan ni Charita. Adda, Manong. Adda ngamin aramidan na. Iso asyak ti imbaon na nga glako. Kasta ka di? Sige nga rin dading ko. Damat ga mararamidan na. Adda ka di ibagayo? Awan matkit di. Kaya't ko lang nga makita. Ha? Apay mo't akayat mo ang makita ni Manang. Ha? Ay, awan ading. Sige, mapanakon. Ibagam laang yan, akayat ko ang makita. Anya tinagan mo, Manong? Siyak ni Philip. Ada ka di am-amom a Philip, Manang? Ha? Apay? Philip ngamin tinagan ti gimatang itay. Damdamagan na ka, kat ko nga adar aramidam. Dinamag ko, no ada ibaganakan ka, kat awan ka numat. Kaya't nakakanulaang amakita. Dinamag ko, no apay akayat nakaamakita. Kat dayjay, nagdardaras matlan api manaw. Taga di tabangi ra kalsada. Kasangsangpet na naggapo abroad. Naamamok idi na minsan, tay may gimatang kat nakiamam mo. Mga no crush na ka, Manang. Saan man natilay bagbagam dita? Alakit din. Ituloy mo ti aramidam ng assignment mo. Umadanin ti deadline ti group project tayo la Arnie. Kasapulam ti agpakada ka ni Manang mo, ta sumurot kay Jabalay. Mabalin ka di sumurot kay Jabalay? Tas sika ti mangipakada ka ni Manang ko? Kasano nga rod no saan nakapalubusan? Mabalin ka di nga Jabalay laang ti pagaramidan tayo? Nagboring nga ni Jabalay. Sana kaya't dagiti daduma ka grupo tayo, gaputa kabutang da ni Manang mo. Iso nga rod sumurot ka kanyak, tas sika ti mangipakada. Bareng palubusan nak ni Manang ko. Alaman langan. Adda ka matgayam dito balay, Manong Philip. Pinasar ko lang ni Manang mo. Apay nga da kaduam larne. Naimbag nga oras mo, Manang Charita. Ipakadak ko man nila, Arnie. Umadani nga minan ti deadline ti group project mi. Kat, ijay balay mi ko mga aramidan. Sige. Ngam saan ka unay ngagpakarabi, Larne? Agpay sumanang, palubusan na. Wan, ngam italaang da ito'y, Maawatam. Wan, Manang. Imbaglakit din, ta pinalubusan na ka ni Manang mo, la Arnie. Isu akadwada ka ita dito'y balay damaylin. Naglaing nga ka nagpakada. Gapot na pinalubusan na ka ni Manang mo, la Arnie. Panakonak, saan asika ti gapo na Maylin? Manugot, gapo siguro, tamabain ka ni Manong Philip. Ha? Sino ang Philip dayta? Panakonak, gusto ka ni Manang ko dayjay. Kasta? Kat, gapukan ko na, iso pinalubusan na ka? Kasta, ti panagkunak. Ay, nasayat met no adda nagaram iti kabsat mo. Tapno saan na mabakita na balasang. Ken bareng saan una yan ana istrikto ken ka. Nasayat met taaddakan si Kalarni. Apay ka di Manang. Gaputadyak kayat ti isusurot mo kadagiti ka klasem. Ngam pinalubusan nakmata. Wen gaputada bisita. Ngam no awan bisita, saan ka palubusan? Apay asaan adito'y balay tinagaramidan yo iti group project yo? Saan nga minakayat dagiti ka grupo ka dito'y balay, Manang? Kayat da iti balay da Maylin. Tapay, anya kumaga po? May lutuan kayo mat iti merienda yo. Saan kayo matabisbisinan no may kayo dito'y? Mabutang dakan ka, Manang. Anya? Apay kumamabutang da kanyak, kat sa anak mat nga gungungat no may da. Amo da ngamin ti kinaistriktong kanyak. Isu ama buteng da. Anya?
Umadan ti graduation ko, manang. Ada ka din ibadom? Ay ikas na ka di. Maalangarod, mapanak dumang kita iti ibadok. Agyaman iti amin arigrigat mo kanyak, manang. Agturpo sa kun iti senior high. Kat gapuday takan ka. Iso arumbang laang nga agtungpal ka iti amin na kayat ko. No kayat mo anasaya at ti agbalin to abiyag mo. Manang, kaano ka di mabalin na makiayan-ayatak? Inton agturpos kan iti college. Anya, nagbayagon. Tapno may concentrate mo ti agadal. Ay, Larnie, congratulations. Congratulations, matkan ka, Dexter. Ay, gayam. Iso ni manang ko at Charita. Ay, manang Charita. Sino ka? Friend nila Arnie, wano agar-aram. Oy, tapno ibagakkan ka Saan pa'y amabalin amakiinaram ti kabsat ko? Iso nga no adda planom amangaram, saan mo laangan nga ituloy? Kan mabalin ka di, aday wam ti kabsat ko. Manang, apay akas tamot ti panagsasaom ka ni Dexter. Nakababain. Awan mo't madingar aramidon na. No kasta, ibain nakngarod akabsat mo kadagiti kaadalam? Saan mo't akasta, manang? Yung saan ko mamot akasta ti panagsasaom ka ni Dexter? Ala, saan kayon nga agsubang? Pasensya kayon atay masidagak. O sige, panawan kayo pa'y. Aging ga kadi itakit kaungat nakpailaang. Kaput aglablabos ka, manang. Basto samot din amin anaasidag kanya. Anya ka di ti madingay naramid ko. Kat ibagbagak laang mat, asaan ka pa'y amabalin na makiayan-ayat. Nakaharo mo ti kina-istriktom kanyak, manang. Kayat mo ka diya maipadaakan ka. Nga aging gaita, awan pa'y kaayan-ayat mo? Awan kaayan-ayat ko. Gaputasik ka tinagrikusan ti lubong ko, Larnie. Awan ti sabali a pinampanunot ko. No di ti maikan ka itinasayat a masakbayan. Basol ko nga, Rod. No kasta tinapasamak iti biyag mo, manang. Isu ka di nga aramidem mo't kanyak ti kastoy. Tapno agpada ta, asaan anaragsak? Kasjay? Saan nga agpaysuday ta? Anya saan? Saan ka naragsak iti biyag mo? Iso asaan mo matakayat nga agragsaka? Anya pa'y laang ti aramidam. Panagi-enrollan. Alaam da ito'y akwarta nga usaram. Mapan ka ag-enroll iti kunam apagadalan akayat mo apag-enrollan. Diyak kayatan ti agadal, manang. Gaputa isinger mo matlaang kanyak dagiti na aramidam. Diyak kayat ti agbalin akaskan ka, manang. Iso anasasaya at laangan nga agsapulak iti pagtrabahwak. Saan ko nga ising-singer? Ngam iparparupam kanyak asyak ti makagapo, no apay akasta ka ita. Gaputa saan ka anaragsak iti biyag mo, iso asaan mo matakayat nga agragsaka. Pangaasim man, Larnie. Saan ka kumana makisubang kanyak? Ala, awata mo ti kwarta, kat mapan ka agenrolan. No kunak adyak kayat, jak kayat. Anya ti kayat asawon da itoy. Apay nga da ka dito'y balay, Manong Philip. Larnie, sinong bata ko ni Philip? Tapno, saan mo ako na anak anaragsak iti biyag ko? Talaga? Maragsakan ang parakan ka, manang. Ket, saan mo kumaadadaalan ti masakbayam, Larnie? Tung palam ko matikayat ni manang mo nga agadal ka. Pangaasim, Larnie. Ituloy mo ko mati agadal. Ikarik, saan ako nga agbalin ana istrikto kan ka? Agpaiso, manang. Wahan, kat pakawanan na kumaano nagbalinak unay ana istrikto kan ka. Agbalbaliw akon, kat agtalakakan ka. Manipod idi, saan na nagbalin nga istrikto ni manang Charita kanyak, Mr. Lonely. Kat nagbalin met anaragsak ni manang Charita, manipod nagayan ayat da kini manong Philip. To'y pagayam mo, Laarni. Agyaman nakpagayam Laarni, iti dito pakasaritaam. Kat ti makunak, tangay nagbaliw metten ti kabsat mo, igaid mo nga rod ti agadal. Saan mo kumaasayangan ti rigat ni manang mo, tapno makaadal ka laeng. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Laarni. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your nose kininsurat para iti radyo,
ni Mary Ann Nalika. Kaniti mat direksyon, Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.